Habéh nyan, tapeuduek jinoe. Lôn buka jalan, Mak. Ha? Kain. Ka. Kupiah na tinggai, berarti tinggai kupiah. Ente ran boleh apa tu? Hah? Mana? Ya, watèe ka peugah haba. Dia nak pat kokoh anak. Hah? Nak pat kokoh. Anak kokoh lagi. Kokoh lagi. Berapa kali ni, Pak? Pak, apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan meutuah bansigom Aceh, bansigom donya. Malam nyoe tameurumpok lom, tameursua keulayi dalam forum live FB. Ya, malam nyoe lôn tuan bersama Pak Salam Pasar Pagi. Selamat malam. Cik, jok saleuem lé, Pak. Assalamualaikum. Jak lôn ratak hayak gudang di Yaman Hayati di Kurung Kampung Sa. Sambot saleuem lôn rakan meutuah nyang ka troh langkah dua meutuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Pak Salam, sehat lé Pak Salam? Alhamdulillah, lôn sehat. Sehat, ha? Ya, cuma kantong agak kurang sehat lawét nyoe. Ekonomi kurang sehat. Brat dan. Nyoe lawét nyoe brat. Brat, ha? Nyang pangkai-pangkai juta meunan tinggai 300 juta. Ya. Nyang pangkai 10 juta, nyang 3 juta tu. Ada pun lagi hana mubloe ada ureueng Aceh lawét nyoe. Ya, nyang keu gara-gara jinoe Aceh Pak Salam deungon phak luyak. Ya, phak luyak di segala bidang. Salah saboh jih bidang ekonomi. Ekonomi hana berjalan sehingga ureueng-ureueng belanja, termasuk ureueng nyang biasa belanja bak droeneuh, kemampuan ekonomi ka berkurang. Nyoe keuh nyang teungoh terjadi di Aceh Pak Salam. Ya. Bukan mainan. Bukan mainan. Mainan dan bukan. Mainan. Ureueng nyan lagu, hai tu nyang kebutuhan kalau teno, apalagi nyang mainan. Jadi nyan sekilas ilée untuk pokok jih nyoe bersama Pak Salam malam nyoe. Tema geutanyoe malam nyoe Aceh phak luyak. Ya, Aceh phak luyak, ho nyang tajak rakyat sengsara. Ya, Gubernur Nova sagai dan bijak geutem coret rumoh duafa. Ya, jadi uroe nyoe taneuk peusampoe bak rakan meutuah pakiban peukateun peumimpin geutanyoe di Aceh uroe nyoe, nyoe dalam hal nyoe peumimpin di peumeurintah Aceh. Ha? Dalam, terkait dengan nyoe fokus malam nyoe tabahas soal hak-hak ureueng gasien yang telah dikhianati oleh pemerintah Aceh di bawah Gubernur Nova. Ha? Nyan ban. Jadi, meunyoe tapelajari, dalam janji kampanye Irwandi Nova, watée Pak Nova geumaju sebagai wakil gubernur bersama Pak Irwandi sebagai calon gubernur watée nyan, na janji kampanye, yaitu akan membangun 30.000 boh rumoh duafa nyang geubagi tiep-tiep thon 6.000 boh per tahun. Ya, bah. Jadi 6.000 boh per tahun akan dilaksanakan selama 5 thon, mulai dari 2018 sampai 2022. Ya. Pak Salam Pasar Pagi nyoe salah sidroe tim pemenangan Pak Irwandi Nova. Ka nyoe meunan Pak Salam? Watée nyan gobnyan geutreun geukeulileng, termasuk keulileng Aceh cit untuk pemenangan Pak Irwandi dan Pak Nova. Jadi janji kampanye Irwandi Nova di antara sekian banyak janji, ya, nah, salah saboh jih adalah Dalam program Aceh Hebat, nan jih Aceh Seunia. Ha, Aceh Seunia nyoe nakeuh lagak that program nyoe, konsepsi jih lagak that. Ha, perencanaan jih lagak that. Nyan ban. Impian Pak Irwandi nyan lagak that meunyoe tabaca dalam konsep Aceh Seunia. Ha, salah saboh dari 15 boh program Aceh Hebat. Ha, Aceh Seunia nyoe na dua boh skema penyediaan rumah. Nyang phon penyediaan rumah untuk ureueng gasien, rakyat duafa. Ha, nyoe rumoh untuk rakyat duafa nyoe itamong lah lam program janji kampanye Pak Irwandi Nova, yaitu membangun 30.000 rumah untuk rakyat miskin atau kaum duafa. Ha, bah. Nyang lôn peugah bunoe akan dibangun 6.000 boh per tahun. Kemudian di peue nan jih geupeutamong dalam RPJM, Rencana Pembangunan Jangka Menengah. Meunyoe tacek dokumen RPJM jinoe nyan na meutuléh, na angka-angka jih 6.000 boh, na angka-angka anggaran jih setiap tahun. Ya. Tapi nyang takalon teuk kiban realisasi. Oh, bunoe lôn lanjut ilèe soal Aceh Seunia, na dua boh skema. Skema nyang keudua saboh teuk, ha, nyoe lôn peutrang program Aceh Seunia ilèe. Bèk jipike tanyoe tapeugah-peugah mantong, tanyoe muphom peue. Skema phon penyediaan rumah untuk ureueng gasien, rumah duafa atau rumah layak huni untuk masyarakat miskin. Nyan 30.000 boh rumoh nyang akan geubangun seulama 5 thon, dari 2018 sampai 2022. Nyang keudua, skema penyediaan rumoh untuk pasangan muda. Ya, rumoh pasangan muda nyoe skema jih, na keuh pemerintah Aceh geujok subsidi. Nyang akan bangun adalah developer bekerja sama dengan lembaga perbankan mungkin. Pembiayaan jih dari bank-bank mungkin, dari Bank Aceh atau bank-bank nyang laén. Nyan nyang geucita-citakan oleh Pak Irwandi awai watèe geumaju sebagai gubernur Aceh. Nyan. Jadi, cukup lagak kan skema jih, rencana nyang dalam program Aceh Seunia nyan. Ha, tetapi oleh Pak Irwandi tersangkut masalah hukum bak thon 2018. Ya, bak 2018 nyan na pembangunan rumoh duafa 4.200 boh unit dalam DPA, dalam APBA. Ya. Tetapi oleh Pak Irwandi bermasalah dengan hukum, meusaboh hana geubangun oleh Pak Nova. Ya, di 2019 harus jih 6.000 boh plus gantoe ata 2018 nyang hana jadeh bangun, tapi nyang dibangun cuma 4.000 boh. 2020, 4.000 boh. Nyoe meunyoe takalon dalam dokumen RPJM sampai akhé thon 2021 nyoe, pemerintah Aceh harus jih membangun 24.000 boh rumoh. Tapi nyang barô na teubangun, thon nyoe barô 8.000 boh rumoh. Meumakna hana trok meu 50% dari target yang dijanjikan kepada masyarakat yang tertera dalam RPJM. Nyoe keuh nyoe kondisi. Nah, aci neubayangkan, nah, nyang leubeh parah, nyang leubeh parah rakan meutuwah bansigom Aceh, bansigom donya. Thon nyoe, thon 2021 nyoe, dalam musrembang, dalam RKPA, ka lheueh dianggarkan 4.000 sekian ratus boh rumoh. Nyang padahai kewajiban jih 6.000 per tahun. Termasuk yang dibatalkan thon-thon sigohlom jih. Ha, tidak termasuk, ha, tidak termasuk yang dibatalkan thon-thon sigohlom jih. Tetapi dari 4.000 sekian ratus nyan dicoret 3.000 sekian ratus boh. Hanya tersisa 700 boh dalam APBA 2021 nyoe. Dicoret. Di likot nyan takalon jipeugét program-program nyang jinoe teungoh beredar di teungoh masyarakat. Proyek apendik, pengadaan aneuk eungkôt, pengadaan buku, pengadaan nyoe, pengadaan jih, nyang untuk kepentingan antek-antek Gubernur Nova. Inoe jelas menunjukkan bahwa Gubernur Nova, ha, sangat tidak bijak, tidak punya sense of crisis, hana sayang keu ureuëng gasien. Aci neubayangkan watée musém ujeuen, kiban keuadaan ureuëng gasien tinggai dalam rumoh nyang hana layak, nyang bubong tireh, nyang bintéh ruhueng. Jinoe bak medsos kayém takalon, peugiat-peugiat sosial memposting rumoh-rumoh nyan. Alhamdulillah na pegiat-pegiat sosial geutanyoe nyang tem menggalang dukungan dari masyarakat. Tetapi nyang peureulée taingat, kemampuan pegiat sosial tanyoe untuk membantu masyarakat nyang rumoh gobnyan hana layak, masyarakat duafa nyoe sangat terbatas. Jumlah ureuëng duafa di Aceh puluhan ribu, jumlah rumah tidak layak huni di Aceh puluhan ribu. Kemampuan pegiat-pegiat sosial menggalang donasi nyoe mungkin dalam sibuleuen cuma padub-padub boh. Han mungkin tercover. Padahai na pemerintah yang punya kewajiban, yang bahkan sudah berjanji, na dalam dokumen RPJM, péng pileue, tapi tidak melaksanakan kewajibannya. Nyan lagée Pak Gubernur Nova. Maka jih uroe nyoe, takalon keuadaan jinoe, Pak Gubernur Nova dalam konteks penyediaan rumah untuk masyarakat duafa, rumah layak huni masyarakat duafa, gobnyan sudah menjelma menjadi sidroe penjahat kemanusiaan yang tidak punya nurani. Geutem coret rumoh duafa. Keucil neubayangkan. Nyoe hak ureuëng gasien. Hak ureuëng gasien. Uroe nyoe otsus di Aceh tanyoe le 88 triliun ka. Thon nyoe 7,8 triliun, thon baroe 8,3, tapi ka dikureueng, ka dikoh jeuet keu 7,5. Tapi soe nyang teurimong manfaat dana otsus nyan? Meunyoe takalon dalam UU PA, urutan phon nyang berhak menerima dana otsus nyan adalah ureuëng gasien. Program phon nyan pengentasan kemiskinan, pemberdayaan ekonomi. Tapi jinoe na pemberdayaan ekonomi. Ekonomi soe nyang diberdayakan? Ekonomi ureuëng-ureuëng di sekeliling pejabat, di sekeliling penguasa. Nyan nyang terjadi di Aceh uroe nyoe. Nyaman. Ha? Jadi, lagée nyanlah keuadaan pemerintah Aceh uroe nyoe. Hana geusayang meubacut keu masyarakat duafa. Jeuet malah, ha? Meunyoe tahitong-hitong keubutuhan peugöt rumoh duafa lam sithon, meunyoe 6.000 boh. Paleng rayeuk péng jih keubutuhan jih 550 sampai 600 miliar. Ha? Meuseu tapeugah hana péng mungken. Bukti jih silpa. Thon nyoe 3,9 triliun silpa. Padahai keubutuhan rumoh duafa 600 miliar. Thon 2019, 2,9 triliun silpa. 2018, 2,8 triliun silpa. Kiban cara hana péng memang hana niet. Ha? Tidak ada niat baik. Nyang keu nyan uroe nyoe peukadeun pemerintah Aceh, gubernur Aceh, dan pejabat-pejabat di lingkungan pemerintah Aceh. Ha? Hana geusayang meubacut keu rakyat, keu ureuëng gasien. Toh cit nyang geubantu ureuëng gasien. Tapeugah ekonomi, ran ekonomi, pemberdayaan ekonomi, nyang pih hana. Karena pemberdayaan ekonomi na program nyoe, tacek bak APBA nyan na bantuan bibit nyoe, bantuan bibit jih. Mulai dari binéh laôt, bantuan bot, bantuan jaréng, bantuan aneuk eungkôt udara, bantuan bibit padé, bantuan macam dum bantuan. Bantuan aneuk leumo, aneuk kaméng, dum bantuan. Tapi watée tacek nyang teurimong nyan kon ureuëng gasien. Ha, nyang teurimong nyan kon ureuëng nyang kategori gasien. Maka ipeugah teuk termiskin di Sumatera, karena hana itreun-treun watée disurvei mantong lagée-lagée thot. Ureuëng nyang gasien nyan hana geutom geuteurimong bantuan nyang dari pemerintah Aceh. Malah na program dari pemerintah pusat, na PKH, na bansos, pemerintah Aceh hana. Nyan ban keadaan. Rat ekonomi meunan cit. Kiban uroe nyoe rakyat masa boh nanggroe, ha, kesulitan secara ekonomi. Mandum profesi uroe nyoe sulit secara ekonomi. Ureuëng jak u laôt, ureuëng jak u glé, jak u blang, sama sulit mandum. Ureuëng meukat. Nyoe uroe malam nyoe Pak Salam nyoe ureuëng meukat. Kiban keadaan meukat lagée nyoe, Pak Salam? Ka teuh peugah. Ha? Ka teuh peugah. Ka teuh peugah. Kami nyang peukai-peukai cucak tinggai lé tu. Jadi pak bak, ipok bak. Ipok bak lagée nyoe. Ipok bak. Ipok bak lagée nyoe. Hana cara. Hana cara. Hana cara. Jadi ada ureuëng muda, ka hana muda awai gob. Memang hana péng. Baik muda awai teuma. Hai duek barang kebutuhan, barang kebutuhan kadang-kadang gob hana ngon ido. Apalagi lagée lôn ngon kamoe nyan, leubeh lom hana that. Leubeh lom hana muda. Sabab kon kebutuhan pokok. Kon kebutuhan pokok. Muda nyang kebutuhan pokok payah ikot-ikot. Muda nyang mainan. Ma ureueng meukat laén ada kot? Sabah dikit. Sabah cit. Hana ladôm, ladôm awak meukat buku gurèe, buku gurèe payah buang. Watèe malam. Jadi nyang geupeugah lé Pak Salam nyoe, nyoe adalah, nyoe keuh puncak gunong es. Ha, puncak jih nyang geupeugah nyoe. Nyang geupeugah lé Pak Salam nyoe adalah fakta, uroe nyoe keuadaan ekonomi teungoh terjepit. Pak Salam ureueng meukat. Ya, jadi bèk neukalon mungkin nyoe na rakan-rakan meutuwah nyang biasa kalon filem Pak Salam. Meunyoe Pak Salam meunyoe lam filem kan ureueng kaya kan. Ya. Tapi di alam nyata berbeda. Ya, nyang lagèe peugah, gobnyan profesi lawét nyoe adalah berjualan. Berjualan. Berjualan, geumeukat, meukat mainan di Pasar Aceh, Pak Salam. Pasar Aceh tu. Di Pasar Aceh. Jadi gobnyan sendiri merasakan, dan Pak Salam nyoe adalah salah sidroe, jeuet tapeugah aju seniman yang menjadi tim pemenangan Irwan Dinova. Ya, bah. Tapi nasib Pak Salam uroe nyoe, ya, sebagai tim pemenangan Irwan Dinova, orang yang berjasa mengantarkan Pak Nova ke kursi wagub dan kemudian menjadi gubernur. Sapu tan na. Sapu tan meurumpok igoe. Macam ni pikir ureueng-ureueng gampông, ureueng-ureueng gasien nyang di glé, nyang jiôh, nyang hana meukeudeupat Banda Aceh. Nyang Pak Salam nyang keureuja uroe malam untuk bantu peumeunang peuék Pak Nova sebagai wagub peuet nyan. Nyang jinoe ka jeuet keu gubernur, hana meurumpok sapu. Beutôi hana meurumpok sapu. Hana. Hana yôh droe. Hana yôh. Hana peugah maksud jih peue terlibat peugah-peugah iklan hana. Nyang beutôi na peugah. Lagèe kon ni droe. Ha? Hai dong watèe ureueng jih nyang na watèe kampanye nyan. Watèe kampanye. Trok u Langsa. Trok u Langsa, u Langsa. Ha. Ho takira Aceh Jaya. Ha. Meunan keunoe di Aceh Selatan. Aceh Selatan. Oh, Aceh Selatan. Sini bayangkan ya, Pak Salam ureueng nyang berjasa mengantarkan Pak Nova ke tampuk kekuasaan uroe nyoe. Gobnyan hana meurumpok syafaat sapu. Ya. Padahal kondisi ekonomi juga jeuet tapeugah bagian dari ureueng nyang hana mampu cit uroe nyoe. Ha, satu. Dari bantuan pemerintah na nyang laén na meurumpok. Sementara nyoe hana peugah. Hana. Inong-inong peugah tapi. Ha, di gampông ini hana meurumpok. Gampông, oh, ini. Ha. Inong-inong tapi, bah. Ha. Inong kon peureulèe keu, peureulèe keu rakyat mantong. Ai, keu rakyat Aceh mantong. Ka jeuet. Ka jeuet. Neusampaikan saboh harapan, harapan. Harapan lôn geutem peduli keu rakyat Aceh mantong. Oh, masalah hana peduli keu lôn, hana peue-peue. Asai ka geupeduli keu rakyat Aceh, hai berarti lôn pih kana jih. Hai berarti kana ka makmu rakyat. Ban ka makmu rakyat, ka mulo, ka jeuet mita raseuki lôn. Tapi meunyoe rakyat hana makmu, ka jeuet mita raseuki nyoe. Kon peureulèe keu nyoe. Ada peureulèe nyoe, kon peureulèe keu droe nyoe. Peureulèe keu rakyat Aceh. Nyang penting ekonomi udép. Ekonomi rakyat Aceh udép. Ban ka udép ekonomi, tanyoe ka jeuet tajak buet lom. Ka mudah mita raseuki. Ka mudah mita raseuki. Ada tamah film, ka na soe nonton. Hana mungken tanyoe, hai, pak, tapi péng baju tajak u kantô dak lakèe péng, lôn ngon geudeuk malèe aku. Ya. Hana mungken. Mungken tajak dak meudaho keudéh u kantô, hana jeuet. Betul, betul. Ya, harga diri sini apa? Oh, man deuh hai deungon na ibak jih. Na ibantu rakyat Aceh kan. Tanyoe ekonomi ka meudongkrak. Ban ka meudongkrak, tanyoe juga jeuet mita raseuki. Ya. Nyan harapan. Harapan keu wakil rakyat, keu DPRA apa? Hai, saban jih lagèe bunoe. Saban lagèe tapeugah nyoe jih. Ada wakil rakyat lagèe nyan jih. Hana nyang leubeh tanyoe. Saban tanyoe kon peureulèe tarong-rong gob bunoe. Nyoe pulang peureulèe, kon nyan nyang peureulèe. Ya. Geubri rakyat Aceh bunoe. Nyan tagai. Bèk lagèe-lagèe nyoe ju, bèk hancô laju-laju ekonomi, ya. Oh, nyoe teungoh jih, nyoe lagèe ibarat bukan. Lagèe jitrôn laju. Ka meunoe laju jitrôn laju. Bèk meunoe, geujeuet, ka hana ék that, ék tidong meunan dah laju. Ya, jadi rakan meutuah, ya, info terbaru, ya, info terbaru. Ha, realisasi anggaran sampai akhé buleuen Juni nyoe baru 23%. Ya, bak 23%. Ci neubayangkan. Ka 6 buleuen ka dikeureuja, 23%. Watèe tacek 23% nyan pih gaji peugawée. Gaji peugawée, tunjangan, perjalanan dinas. Nyang program nyang manfaat jih untuk masyarakat hana jalan lom. Peue si dipisét ka 6 buleuen inan di awaknyan? Ha? Peue si dipeusah awak nyang ka na meulé lah. Gaji lancar. Tunjangan tarek bayeue. Tapi manfaat yang dirasakan oleh masyarakat nol, nihil, sampai ka 6 buleuen. Nyoe peue nyang teujadi? Nyan lagée baroe ka na lom apendik nyan. Ka peurintah gubernur batalkan. Oleh nyang silpa lom ubé raya, perubahan hana jipeugét. Nyoe alamat keuneuk silpa lom leubeh rayeuk bak thon nyoe. Nyoe kheueh keuadaan pemerintah uroe nyoe. Ha? Pemerintah geutanyoe, nyoe nyang sedang berlaku di pemerintah Aceh uroe nyoe. Ya. Jadi kon haba fitnah peugah. Nyoe soal lagée rumoh duafa bunoe. Nyan lôn siap adu data, siap tamadu data, bék peugah fitnah. Ha? Na data bak lôn, na dokumen. Nyan fakta nyang tapeugah nyan. Ha. Meunan cit pakon ekonomi hana bergerak, pakriban bergerak ekonomi geutanyoe di Aceh uroe nyoe, beulanja pemerintah nyan sangat mempengaruhi ekonomi. Asai kai beulanja pemerintah, multiplier effect dari beulanja pemerintah nyan akan menghidupkan ekonomi sampai ke rakyat kecil. Tetapi sampai uroe nyoe hana dipakai, hana dibelanjakan lom péng nyan. Aci neubayangkan, maka uroe nyoe lagée geupeugah Pak Salam. Hana, ureuëng hana keumampuan ekonomi untuk dibelanja. Bék tapeugah dijak meubloe bahan-bahan mainan lagée bak Pak Salam, untuk kebutuhan pokok sehari-hari payah kat-kat, payah theun-theun. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe di Aceh, ya, di pemerintah Aceh di bawah Gubernur Nova Iriansyah. Ya. Dan menurut lôn, dengan silpa nyang raya-raya nyoe, nyang 4 triliun, karab 4 triliun sithon, nyoe na kheueh gubernur nyang paleng gagal sepanjang sejarah Aceh. Gubernur, ha, nyang paleng tidak peduli keu rakyat sepanjang sejarah Aceh. Silpa 3,9 triliun terbesar sepanjang sejarah Aceh. Nyan keuh nyan. Man jeuet keu prestasi lagée-lagée nyan. Nyang ba peugantung pemerintah Aceh keunoe. Nyang watée na jipeubuet-buet beurangkapeue bacut ka jipeugah prestasi, hana soal prestasi peugah. Nyang lagée baroesa, ya, na baroesa na masalah perbatasan antar kabupaten kota. Ha, masalah perbatasan antar kabupaten kota nyan ka selesai peugah di bawah koordinasi Mendagri. Dipeugah lé staf khusus gubernur, nyoe ka selesai. Ha, pakon sepi apresiasi, pakon hana. Kan pungo nyan, kiban tapeugah prestasi nyan. Nyan nyang dipeubuet lé awak nyan, nyan keuwajiban, karena tiep buleuen jicok gaji dari péng rakyat lé awak nyan. Diterima gaji dari péng rakyat, digaji lé rakyat memang untuk peubuet keuwajiban-keuwajiban nyan. Nyan ban nyang seuharôh jih. Nyang geukheun prestasi. Ya. Nyang geukheun prestasi, meunyoe target 10, meurumpok 12, dua nyang prestasi. Nyoe target takalon lam RPJM peugöt rumoh. 6.000 boh sithon nyang na, target dari 4 thon 24.000 boh. Nyang barô na 8.000 boh, kiban cara tapeugah prestasi. Jadi kon hana tatem apresiasi dan nyang keu pemerintah Aceh. Memang hana apresiasi, hana prestasi sapeue-sapeue. Nyang le dijalankan kewajiban rutin. Ha? Meunyoe tacek, aci neukalon thon baroe silpa 4 triliun. Nyan mayoritas dari beulanja publik, beulanja nyang manfaat jih untuk rakyat. Dipeusilpa, dipeubateue keugiatan. Tetapi meunyoe beulanja peugawai, tunjangan nyoe, tunjangan jih mandum dipeucayai, 100% dipeucayai. Meuhai yum taloe ngon yum leumo uroe nyoe dikelola pemerintah Aceh. Ya, meunyoe ibarat pepatah Aceh meunan. Jadi, ha, sehingga uroe nyoe meunyoe na harapan dari masyarakat supaya KPK membongkar berbagai modus dan indikasi korupsi nyang na di Aceh, nyan adalah puncak kemarahan rakyat. Rakyat han ék jikalon lé peukateun pemerintah lagée nyoe. Ha. Meunyoe uroe nyoe neukalon na nyang macam-macam dipeugét. Ha, tangkap Nova dan segala macam. Nyan adalah ekspresi dari kemarahan rakyat. Ya, jadi lôn peusampoe bacut peusan keu Bapak Majelis Adat Aceh, MAA, ya, nyang geupeugah mencaci pemimpin kon adat Aceh, bukan adat Aceh. Barakon ho droeneuh Pak MAA? Watée gubernur dipeungeuet rakyat Aceh, ho droeneuh? Peu kheueh gubernur peungeuet rakyat Aceh nyan sesuai dengan adat Aceh? Watée gubernur jipeungeuet rakyat Aceh nyang na di Malaysia akan dikirém 10 ribée boh paket sembako, pat droeneuh? Peu kheueh peungeuet rakyat Aceh Malaysia sesuai adat Aceh? Jadi, watée neupeuleueh haba neukalon. Peue sabab, peue asbab nyoe uroe nyoe rakyat sampai ka patrok rakyat dicaci pemimpin? Kan hana kritik, barakon ka hék dikritik. Kritik han lut. Pemimpin sudah tuli peuluit. Ka klo prit. Nah, jadi, meunyoe tapeugah, barakon le cit kritik-kritik dan tahapan awai. Macam profesor Dumulie geubi masukan, geubi nyoe, hana jideungoe. Ha? Dipeugah diskusi, dipeugah seminar, segala macam rekomendasi ijok bak pemerintah, hana jipeubuet. Nyan nyang watée normatif awai. Awai-awai lagée nyan dum. Ha, dipeugah nyan, dipeugah jih. Uroe nyoe, hai disaba lé masyarakat, hai disaba lé rakyat dikalon peukateun pemerintah lagée nyoe. Ya, jadi uroe nyoe, nyoe na kemarahan masyarakat nyoe, meunyoe dalam istilah bahasa nan jih hubungan kausalitas. Ha, hubungan sebab akibat. Sebab pemerintah Aceh dikhianat amanah rakyat, sehingga uroe nyoe rakyat marah keu pemimpin nyang na di Aceh. Ha, na sidroe dua nyang caci maki. Lôn mungken roh lôn caci maki sit. Karena pakon? Ka han ék takalon lé peukateun nyang na di Aceh. Jadi bék droeneuh di apa MAA, jak peugah droeneuh keu pahlawan, karena jak peudepan. Meunyoe caci pemimpin bukan adat Aceh. Meunyoe Pak Jofi nyoe adat Aceh. Ha? Pak Jofi proyek nyoe adat Aceh. Pakon hana peudepan, pakon neuiem droeneuh? Meunyoe na rakyat musoh bacut ka puroh-puroh droe. Ya, MAA nyang ka beutôi that. MAA rampasan na. Merampas hak-hak MAA awai dan ka lheueh diputuskan lé pengadilan, MAA nyang sah adalah MAA di bawah Pak Badruzzaman. Nyoe MAA peue? Jadi bék neujak peudepan. Rakyat uroe nyoe meunyoe droeneuh bak MAA na hana bereh. Nyawa droeneuh pih dibayeue nyan. Ijok nyoe, ijok jih, tunjangan nyoe, tunjangan nyan ngon péng rakyat cit. Kon péng gubernur nyan, bék neujak pike péng lam keh gubernur isut ijok keu awak droeneuh. Jadi meunan Pak MAA. Jadi meunyoe neuneuk peudepan rakyat supaya bék dicaci maki pemimpin, peudepan ilée pemimpin. Ha? Neupeugah bak pemimpin, jangan berbohong. Berbohong itu bukan adat Aceh. Neupeugah nyan lagée nyan bak pemimpin. Oh, lheueh neupeudepan pemimpin, baru neupeudepan rakyat. Nyoe watée rakyat musoh. Ka. Bukan adat Aceh. Nyang pemimpin jipeungeuet rakyat. Dicoret rumoh duafa nyan. Jeuet adat Aceh lagée-lagée nyan. Nyoe peusan khusus keu MAA nyoe. Nyang jipeudepan lé, jipeujak nyang putusan pengadilan nyang kana nyan. Nyang putusan pengadilan nyang kana memutuskan nyang ketua MAA nyang sah Badruzzaman Ismail. Jipeujak nyang putusan pengadilan. Ci beutertib bacut, pemerintah Aceh beutaat pada putusan hukum. Bék jak peudepan rakyat uroe nyoe. Meunyoe droe gohlom teupat inan bak MAA, bék habéh péng rakyat lam pucak inan. Nyan ban, brigand teusit hai. Na bacut di musoh rakyat ka kon adat Aceh. Ha? Nyan ban meunan Pak MAA beuh, ka sép meuhono keu Pak MAA. Nyan ban action Pak Salam, brigand tu. Ka jeuet dah. Ah, bèk ilèe meugat lah, ramé rakan-rakan nyoe. Oh, ramé tham dah. Ah, jadi, jinoe cit tabaca-baca Pak Salam. Ya. Baca pesan-pesan dari rakan-rakan, ah. Ya. Nah, buyu bang, pat nyang bocor neudo mandum. Oh, memang hai dah do, bang. Ah. Mana pat dah do. Rata sagoe bocor, Pak Salam. Rata sagoe bocor, nyoe kon. Rata sagoe bocor. Pak Salam Pasar Pagi senyum-senyum sehat sabe. Ah, sehat sabe. Ada orang ni yang bocor-bocor. Salah dah do habis dah tu. Ya, ya, ya. Nyan ban Pak Salam. Ah. Pak Salam, kapal selam proyek. Nyoe ka jeuet pih rukok-rukok lé. Jeuet. Siram pih rukok dah, dah baca-baca ju. Ya. Pesan-pesan rakan-rakan, ah. Dalam payah teumé pih meureuko. Jadi, rekan meutuah, bansigom Aceh, bansigom donya, memang dalam seminggu dua minggu likot rayeuk that harapan dari masyarakat Aceh supaya KPK nyoe membongkar berbagai kasus korupsi yang na di Aceh, termasuk bila yang melakukan korupsi nyan Pak Gubernur Nova, tangkap Pak Gubernur Nova, yang korupsi nyan ketua DPRA, tangkap ketua DPRA. Jadi hana pilih-pilih. Soe-soe nyang korupsi, yue tangkap. Nyan harapan rakyat Aceh. Cuma di geutanyoe meunoe cit, di geutanyoe rakyat meunoe cit. Memang tapeuharap jeuet. Yang terjadi nyan gohlom teuntèe kadang. Ha? Tapi setidak jih lôn tuan tetap menyuarakan, lôn sampaikan info-info lagèe nyoe terkait dengan kinerja pemerintah peue nyang jipeulaku ateueh nasib rakyat. Pakon? Walaupun mungkin hana jidrop awaknyan lé KPK. Tetapi jeuet keu catatan, bèk neupiléh lé pemimpin-pemimpin nyang ingkar janji keu rakyat. Nyoe mangat jeuet keu catatan geutanyoe, mangat jeuet keu peulajaran keu geutanyoe. Pemimpin-pemimpin nyang hana amanah, bèk lé tapiléh. Walaupun jisipreuk péng mungkin singoh. Ha, karena dipeusapat péng dari péng rakyat. Han jeuet piléh nyan. Ya, jadi tanyoe taberharap bak KPK jeuet, kadang-kadang pih KPK hana lagèe harapan tanyoe. Setidak jih dengan tetap, ya, tetap tasampaikan info pakiban kebijakan-kebijakan zalem di pemerintah Aceh nyoe. Rakyat Aceh banmandum beuditeupeu. Ha, nyoe pemimpin nyoe hana layak untuk tajok amanah lé. Nyoe pemimpin nyoe leubeh dipiléh kepentingan droe dan kelompok daripada kepentingan masyarakat luas. Ditem coret rumoh duafa demi untuk peulancar proyek-proyek antek-antek nyang ban pemimpin-pemimpin. Nyoe harôh tateupeue dan harôh tameupeugah-peugah. Di peunyakét-peunyakét nyang model-model nyan, peunyakét nyang ingkar janji keu rakyat, bèk lé roh tapiléh huköm. Nyan beujeuet catatan geutanyoe. Nyoe meunan Pak Salam? Betul. Meunyoe pemimpin nyang ingkar janji kiban meunurot droen? Hai pun pemimpin. Ha? Hai pun pikir teuma. Ka jiingkar janji, ka keuh. Ka keuh. Ka keuh, beutôi ban beureuguan mai nyoe. Bèk tapiléh lé kan? Aku saya piléh lé. Ha, neutém keu panyang lam ureueng nyang kerja ni, hai kerja. Ha? Hai kerja ni. Ha. Pada gaya peugah aku. Hana peubuet, ha? Watèe janji keu rakyat meunoe, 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 tapi watèe ka iduek bak jabatan nyan ka tan lé teuingat keu rakyat, nyan meunan. Hana teuingat. Meukeudroe hana teuingat. Hana teuingat. Hana teuingat. Meukeue Salam hana teuingat. Pak Salam hai kampanye geukeulileng ngon cèk. Ha, untuk peuék Pak Nova. Hana sapeue-sapeue Pak Salam pih kali nyoe. Lakèe koh daripada kuat di kau. Ilah. Lakèe koh daripada kuat di lapangan. Watèe masa kampanye lakèe koh daripada Pak Salam. Aduh. Ha, aja neubayangkan Pak Salam sebagai tim pemenangan. Lakèe koh daripada kuat di kau. Ha, keulileng Aceh hai gobnyan. Hai lakèe koh daripada lé gob lagèe peugah. Hana jipeureumeun, man neupiké keu rakyat-rakyat laén. Ha, rakyat-rakyat laén. Awak lakèe koh daripada ureueng mantong udép jinoe. Mantong duri. Mantong duri. Mantong duri. Ha, gawat dah Pak Salam. Sampai ilakèe koh daripada. Mantong duri awak koh lakèe koh daripada ureueng. Tapi ureueng nyoe perhatian keu Pak Salam dari Pak Nova dan orang-orang Pak Nova meubacut that. Ya, jih neubayangkan keu rakan meutuah bansigom Aceh, bansigom donya. Lagèe nyoe keuh uroe nyoe, ha, keuadaan di nanggroe meutuah geutanyoe. Teungoh di Aceh nyoe teungoh di bawah peumimpin nyang zalem, nyang hana sayang keu rakyat gasien, nyang leubeh jipike untuk keupeuntengan keulompok droe dih. Ha? Pemberdayaan ekonomi kon untuk pemberdayaan ekonomi rakyat, tapi pemberdayaan ekonomi pejabat. Maka takalon nyata uroe nyoe di Aceh, rumoh nyang raya-raya, rumoh pejabat deungon rumoh toke sabé. Nyoe raya cit. Ha, lagèe Pak Salam lagèe lôn. Nyoe kon dak bubrok, fakta. Ha, meuseu na awak pemerintah Aceh dijak protes atau meuseu jih jak gugat, jak lapor bak polisi, ya terserah. Tanyoe na data jih, na fakta jih. Nyang masalah rumoh duafa nyang ipeubeuti-beuti na data bandum bak lôn. Nyang masalah gubernur lheueh geupeugah hana geupeubuet na data leungkap bak lôn. Ha, na 30 boh list keubohongan Gubernur Nova terhadap rakyat Aceh, leungkap data bak lôn. Hana hék di jinoe. Jinoe jejak digital mudah that tamita. Jejak pemberitaan jinoe talop jinoe meurumpok. Ha? Hana peureulèe daya karang fitnah tanyoe untuk. Memang fakta yang terjadi uroe nyoe di Aceh dan dirasakan oleh masyarakat di seluruh Aceh. Ha? Maka bèk hireuen neuh. Watèe deuh bak media sosial dipulok lé rakyat dum uroe nyoe. Bèk tapeugah bak akun kah, bak akun droe di pejabat nyan dipulok lé rakyat. Sabab pakon hana lé keupeurcayaan rakyat meubacut. Ilôn dari phôn, dari awai 2 thôn likot ka hana lôn peucaya, meunyoe awak droeneuh kadang hana peucaya. Pak Salam droeneuh hana peucaya mantong peumimpin laén. Ka kureueng. Ha? Ka kureueng. Ka kureueng. Mantong, tapi na bacut dah. Ya, ban. Nyan. Tabaca lom Pak Salam, nyang pun na nyang kirém-kirém saleuem keu Pak Salam bang. Bunoe ngon saleuem beliau. Tandai jih mahasiswa na seluruh Aceh peugah demo. Ha, ya. Nyang bagian demo-demo mahasiswa jitreun demo ju. Bèk peugah-peugah mantong. Peugah visi misi Pak Salam. Oh, ma Pak Salam untuk watèe geuék lom. Geuék lom bupati tu baru kampanye. Nah, nyoe pada watèe kampanye. Kalau na visi misi. Ah, partai peue pada Pak Salam? Partai-partai Injil. Partai-partai Injil. Tim ses. Peureutôh. Peureutôh. Suara. Suara 300. 360. Tim ses mantong na itu. Nyan ban Pak Salam, Pak Salam. Visi misi ndeuk buka. Ai tabaca visi misi lé lom ya. Ha, visi misi hana inoe kan. Nah, hana visi misi inoe ya. Nah, tahu dia kena nyan. Ada kan geutanyoe pemimpin lam bentuk Republik Mimpi dia buka. Salam dari Sibawi Bengkel keu Pak Salam. Oh, rakan droeneuh. Ya. Pak Salam keu gubernur. Ya, bah Pak Salam. Nyoe na aspirasi Pak Salam keu gubernur. Kiban, menurut droeneuh? Sapu dan debu. Ada pun ada debu. Mana debu? Jadi menurut droeneuh, droeneuh hana gohlom layak keu gubernur. Hana. Gohlom, ha? Keu tim ses gubernur, jeuet lah. Ya, jeuet. Jeuet lah. Oh. Tapi gubernur nyang amanah kan? Oh. Bèk gubernur tukang meusulet, nah. Ha, itu debu. Ha, itu debu lé. Ya, tabaca nyoe karena na Pak Salam, payah tabaca pesan-pesan keu Pak Salam. Ha? Muhammad Saleh, ya. Provokator Thailand. Ya, 500 miliar peue kaseb untuk 2024. Ya, ya, cerita 500 miliar sampai uroe nyoe hana pernah diklarifikasi oleh pemerintah Aceh. Jadi sampai uroe nyoe mantong taanggap nyan beutôi. Ma meunyoe kana bantahan tu, wallahu alam kan. Ha, tapi nyoe cerita 500 miliar nyoe cerita kejahatan luar biasa meunyoe seandai jih beutôi. Ya, dicatat nyoe kejahatan luar biasa yang dilakukan oleh Gubernur Nova bersama antek-anteknya. Meunyoe cerita 500 miliar perintah untuk peusapat péng ék pilkada nyan beutôi. Meunyoe beutôi, sigoe teuk meunyoe beutôi. Tapi meunyoe salah, kon salah lôn, salah nyang tuléh berita. Jadi nyang salah droeneuh tu. Hana, hana salah, ilôn mata fakta lôn peugah mandum, mata takalon mandum, tanyoe bak dokumen depan. KPK bèk corona trok u Aceh, KPK. Ha, KPK tameudoa bri balek lom memang, bri bungkôh mandum keudeh pancuri-pancuri nyan dum, ha. Hidup Pak Salam, hidup Partai Batée Cin. Mantong na Partai Batée Cin, Pak Salam? Batée Cin tinggai tu nyang Batée Cin tinggai tu, partai hana lé. Partai hana lé. Hana lé, tinggai Batée Cin tu. Nyoe di Indonesia, khususnya di Aceh, masalah pemimpin masa demi belum na pemimpin nyang adé setelah Iskandar Muda. Ya, nyan pih beutôi cit. Beutôi cit, hana pat bantah, hana masalah. Cuman bantah, teman. Memang nyoe. Assalamualaikum, kiban Pak Salam Pasar Pagi, sehat neuh? Alhamdulillah, lôn sehat. Sehat, ha? Kantong sehat? Nya nyang guru. Ya, banyak Pak Salam, ya fisik, badan nyan, tuboh nyan sehat. Tapi ekonomi kantong kurang sehat. Ha. Leumoh lah ini. Ya. Brat leumoh. Brat leumoh dalam bagian ekonomi, bagian kantong. Soe-soe nyang ka dicok lé KPK nyan hana update lom masalah KPK. Beuserius bacut Pak Salam. Kon hana serius wai. Ata buet nyoe ilôn jan hantom na nyang serius. Ilôn nyang na serius watée buet teuka nyoe, nyoe hana serius. Watée buet nyan hana serius, desya. Nyoe buet nyoe, nyoe kiban na buka serius that man. Piléh lom ka Pak Salam. Ya, di droe piléh, di droe pun piléh. Mana buka man? Ha, memang berat nyoe na dosa si bacut dua, ada dosa piléh. Dosa piléh. Tapi tanyoe ka hana tanikmati cit. Kok ka hana tapiléh nyang kon ni. Nyang harapan tanyoe, harapan kamoe nyang göt. Nyang göt. Pak Iwan ni ya. Ha, ureueng hotel, hotel ka meunang ka meunang, kiban göt. Oh, kai kamoe rakyat ureueng piléh. Ya, bèk na masalah kamoe cit. Nah, makajih uroe nyoe kamoe, kamoe musoh. Teupiléh nyang göt. Nyang ka kon. Ah, makajih uroe nyoe walaupun kamoe ureueng piléh, ka tamusoh, tapeugah bahwa buet nyan hana beutôi. Dan kamoe na hak untuk tegur karena roh piléh, roh pakat ureueng piléh lom. Banyak apa salah? Nyang tim seh na tim sah sigoe tu. Tak sah-sah bak punyueng gob lom. Jok mic lé keu Pak Salam, bah geujok pandangan Pak Salam dilée. Ada pun peugah pandangan nyoe. Aci na meulagu lé saboh. Hai tam lagu nyoe. Ha? Hai tam lagu punya lagi nyoe ekonomi. Ha, hai tam lagu. Allah, keu tam lagu Pak Salam. Ekonomi sedang merosot. Merosot, dengan merosot ekonomi pun tam lagu. Jadi, tam lagu nyoe. Bak leuhu kon péng, bak teuga peugah bu, bak leuhu péng. Peugah lagée buet, peubuet lagée na, bék peugah lagée buet, peubuet lagée hana deuh, hana deuh lé. Mai nyang kali nyoe soe nyang jeuet neupiléh? Oh, gohlom trép that dah pemilihan 2024. 2024 pemilihan. Ureueng galak droe keu soe, bék ka tanyong balong, hai lé kupeugah. Tapi lé Pak Salam na jeuet. Sabab nyang kali ureueng jih hidup ka piléh keu lôn, ureueng droe lé. Hidup hai lé kupeugah. Droe na ka piléh peugah. Oh, sabab peugah droe tu bang kita ka piléh. Dan droe laju ketua tim penyaringan untuk tentukan soe calon pemimpin Aceh ukeue, bék roh tapiléh peunyakét lom. Hai, hai. Sabab tu ka teuka lôn tu lom. Kali droe lé, kali droe lé nang janda maya raya. Pokok jih uroe nyoe meunoe. Uroe nyoe peunyakét-peunyakét nyan beudasai. Bék roh tapiléh. Ma meunyoe na di antara anteuk nyang laén-laén kureueng peunyakét bacut, ka keuh nyang leubeh gét lah tapiléh. Ha? Sementara meunan ilée, karena untuk pemilihan pih mantong trép 2024 mungkin akan muncul nyang jroh-jroh ukeue satu ku calon-calon pemimpin adé nyang akan geupeutrok lé Allah Subhanahu wa Taala untuk rakyat Aceh, karena lam padub thon nyoe gét that azeub ka naseb rakyat Aceh di bawah Gubernur Nova, dan meudoa neubi lé Allah sehingga geupeutroh hadir sidroe pemimpin nyang adé untuk membangun Aceh yang sejahtera. Amin. Memang caci pemimpin kon ada Aceh, tapi pemimpin lagée memang bagi pemimpin Aceh. Dana dayah habéh 100%, ha, dana dayah dihapus, dana meuseujid dihapus, bulan-bulan buleuen. Nyang lagée-lagée nyan. Maya-maya taneuk peugah uroe nyoe habéh, habéh simalam beungoh habéh. Lagée geupeugah Pak Salam, rata sagoe boco hana pat tadoe lé. Memang payah, payah tareulah neuheun-neuheun meunyoe neuheun. Ha? Hana lé cara, hana lé cara, rata sagoe boco. Hanco Pak Salam. Hanco Pak Salam. Hanco Pak Salam. Hanco. Hanco kali ya. Hanco kali ya. Pak Luya. Pak Luya. Pak Luya Pak Salam. Hai, pai cit Pak Salam gubernur. Lôn tuan meudukung. Hai, dukung tuan gubernur kali yo. Dia ka dukung, ha. Tanjung Tepun dukung deh. Partai jin lôn meu'ah. Ya. Kan lôn hana peupiléh hana calon droe. Hana calon droe. Tapi Pak Salam ukeue, meunyoe neudukung calon pemimpin, payah neudukung calon pemimpin nyang adé, Pak Salam. Ya, betul, betul. Nyan sepakat tu, nah? Ya, nyan sepakat. Bék pemimpin paléh, pemimpin paléh nyang lheueh menjabat, hana lé teuingat keu rakyat. Ya. Hana lé, hanco lé. Hanco, hanco, Pak Luya Aceh, ya. Hanco-hancoran kali. Pak Salam ka sajan ureueng kritik pemerintah, hana ya geuh, hana meurumpok bantuan. Hana ijok bantuan. Nyang ijok bantuan pane geutem jak keunoe. Bila hana kuat kritik pemerintah. Hana kritik pemerintah ka. Dah hana kritik. Pat teuma berita 500 M. Oh ma, nyan neumita laju, neu-Google laju. Bak Aceh Trend. Hai nyan amanah peubibeuh bansa. Assalamualaikum, Bang Akmal Daud, Bang Akmal Daud. Nyoe Bang Akmal Daud turi. Bang Akmal Daud nyoe sidroe pekerja sosial di Aceh yang luar biasa, karab tiep-tiep uroe gobnyan geu-update informasi tentang rakyat, ya, rakyat dalam nanggroe, terutama nyang na di wilayah Aceh Utara, Aceh Timur, yang rumoh gobnyan hana layak, yang kehidupan ekonomi cukup phet, cukup pedih. Jadi Pak Salam, mungkin Pak Salam ekonomi pedih, tapi na rakyat Aceh uroe nyoe nyang leubeh pedih dari Pak Salam. Na patéh Pak Salam? Bang Akmal Daud nyoe ka lheueh membuktikan, gobnyan ka lheueh geujak saweue, cukup le ka nyang geujak saweue lé gobnyan ureueng-ureueng nyang cukup pedih. Bubong, jambo-jambo ka payah tumpang. Bubong ka tireh. Bintéh ka ruhueng. Aleue kadang sitanoh. Man bayangkan watée ujeuen. Kiban cara taéh. Lagée lam kubang. Ka lagée lam kubang. Tapi ureueng nyang item cara rumoh duafa Pak Salam. Tapi alhamdulillah na rakan-rakan geutanyoe, na Bang Akmal Daud dan kawan-kawan dan pekerja sosial laén sehingga jeuet ureueng nyoe geugalang donasi dari beuna jih dari masyarakat nyang na keumampuan ekonomi untuk jeuet geubantu masyarakat-masyarakat nyang duafa nyoe. Ya, tapi keumampuan nyoe kan terbatas. Tetap payah tapeuingat pemerintah untuk melaksanakan kewajiban lagée ka lheueh geujanjikan. Nyan adalah kewajiban pemerintah. Péng pih leubeh péng. Meunyoe peugah hana péng, hana mungken. Silpa trok peuet 3,9 triliun. Ha, meunyoe peugah hana péng, tapeugah rumoh duafa. 3,9 triliun silpa. Kiban cara hana péng? Ya, bah. Jadi, saleuem bak Kemal Daud, rakan-rakan pekerja sosial nyang laén. Demo aju peutreun keudeh gubernur. Ha, tademo bak Facebook ilée. Watée ka ibi izin demo enteuk, tademo beutôi-beutôi keu gubernur. Can that Pak Salam, meuri bak kumis. Bak kumis Pak Salam peugah can. Nyoe, ha? Bak kumis bang keunong kupi ya, nyoe. Bang keunong kupi Pak Salam. Ha, Pak Salam dia peugah filem enteuk, ha, ka hawa keu filem Pak Salam. Pak Salam Samsu Balot Sibak Deuh. Baik deh. Nyoe memang fan Pak Salam nyoe lé nyoe. Pak Salam, Ibu Fatimah ho ka neuba? Hana, ka TikTok nyan. Ka geujak keudeh u. Ka geujak mengajar? Ha, ka geujak mengajar. Pane na teungoh-teungoh malam. Ha, saleuem keu Pak Salam. Misé ka teubai laju. Peusan lôn Pak Salam peuék keu Gubernur Aceh kali nyoe. Nyang laén mandum mi maneuk. Memang droen Pak Salam nyang tapeuék keu gubernur sang jadeh jeuet droen. Hana, hai dah bubuet, hai dah bubuet. Hana na ék gubernur keu caleg meunan kiban. Ha? Caleg DPRA meunan droen. Ha, DPRA. Ha, wan. Nyoe, tapi ada hek dah macam dah tim ses. Ha, ya, tim ses awak ya, tim ses pun tu ya, pakai lah ya. Ha, tak ada, tak ada. Nyang payah peucat tim ses, awai payah peucat mandum. Duk tim ses hana icok. Hana icok, hana icok kan calon. Payah mantong icok. Ya. Padahai. Nyang keu nyan. Analisa Pak Salam pasal pagi, puék jibalek lom KPK u nanggroe Aceh. Ya, pertanyaan sapa nyang jaweueb? KPK ni balek lom keunoe peue han? Na nyang balek keunoe. Jibalek lom peue han keunoe? Na nyang hana miwoe pih dong. Na nyang mantong inoe meunurot Pak Salam, na nyang mantong iwé-iwé inoe di Aceh meunurot Pak Salam. Nyang ban, Bang Akmal Daud meunurot Pak Salam, KPK nyang woe cuma penyidik sagai woe, nyang laén mantong na iwé-iwé di Aceh mantong yak lum-lum, pancuri di Aceh nyoe. Mantong na inoe, Bang. Mantong na inoe ladôm bukai Pak Salam. Lhèe thôn ka u likot. Pak Salam kalah. Lhèe thôn ka u likot ka na awak nyan inoe. Ha. Na nyang hana woe. Meunyoe Pak Salam hana paih kan telepon bang, alah, beru. Azuma. Hah? Azuma. Nyang gèt cit apa karya tapiléh. Hampeue laén na bijèh janeng. Ya, meunyoe apa karya ni bang menurut droen? Apa karya? Ha? Bereh. Ai, meriah tu mereka. Meriah ya? Meriah. Meriah, bereh. Buat lah, hom tu. Nyoe meriah, meriah dah apa karya. Cuma geubuk, hom. Tu kan dah beliau, beliau air putih ji. Payah kantô bah nyoe hanjeuet tadho lé bang. Ya, Pak Salam. Ya, pen Pak Salam nyang le komen nyoe. Asai pancuri mandum takoh jaroe. Hana lom na huköm nyan bak tanyoe, huköm koh jaroe gohlom beurlaku. Tang geutanyoe keunong koh, tang. Ah, droe-droe keunong koh. Na tom cucu jih. Ai, ka na rayeuk, na bacut. Oh, meunan. Nyoe koh jaroe. Beutôi lagèe Pak Salam peugah. Pak Salam, kamoe dukung partai Batèe Incin beuh. Ha. Payah tapudeb keumbali nyoe. Payah pudeb lom watèe ka pemilu tu. Visi misi Pak Salam ka lagak, peugöt jalan bawah laut. Ya. Jalan peue? Kapal selam. Kapal selam. Kapal selam watèe jak Malaya. Hai na jih peugah rot jih, peugah jalan dua lantai memang ka na jadi. Oh, kan terjadi jalan dua lantai lagèe simpang Surabaya. Oh, nah, ka na jalan dua lantai di Aceh lagèe Pak Salam peugah jameun. Oh, ka na terus. Pak Salam cocok untuk DPRA tu. Ya, kiban? Nyoe DPRA kiban? Tanyoe keutok payah sambung kursi, kira aku tidak main. Oh, benar. Pakai riun. Payah pakai riun. Pakai riun tak kursi. Oh, nyan benar. Ha? Oh, DPD. Ah. DPD? DPD tak? Kau ambil DPD demam berdarah, ada yang sembuh. Caleg DPRA Partai Butamah. Ya. Nyan na harapan bacut. Na harapan bacut dah. Kada hana meunang, na lah Butamah. Péng ék komandan 650 meunyoe ka pulang rumoh Pak Salam ilèe tapeugöt. Meunyoe ka pulang rumoh Pak Salam ilèe tapeugöt. Oh, pèng rumoh. Pak Salam hana geulakèe rumoh. Pak Salam, ya, ekonomi udép beujalan. Oh. Mangat watèe geumeukat nyan ureueng le péng untuk geumubloe Pak Salam. Ya, Pak Salam hana geulakèe bantuan nyan. Ha, ya, rakyat Aceh. Peureulèe uroe nyoe rakyat Aceh beumakmu, sehingga ekonomi berputar, barang nyang geumeukat lé Pak Salam beugöt lagot. Watèe seupôt, Cok laba. Nyang peureulèe Pak Salam. Seandainya ilôn na lakèe bantuan, ka kujak ilôn bantu. Ah, hana Pak Salam kon ureueng, hana kon ureueng minta bantuan. Hana lakèe bantuan. Nyang peureulèe keu rakyat Aceh. Ilôn ka makmu rakyat Aceh ilôn ka teunang. Ah, cuma di ureueng-ureueng nyang ka lheueh geubantu lé Pak Salam, lagèe Pak Gubernur Nova, bèk payah geulakèe, beusadar diri lah. Beuna terima kasih bacut. Ya, bèk tapeugah keu rakyat, meukeudeh seh lagèe Pak Salam, meukeudeh bantu, hanjeuet geubuet. Pak Salam payah na peue, susu jilèe mangat bagaih raya. Pak Salam memang generasi. Ai kon dak yôk susu tu hana mungkin di raya. Ah, memang spesies bubenoe ya. Ah, hana mungkin di. Sang nyoe Pak Salam gubernur ka jadeh kaya mandum ureueng Aceh. Mon Pak Salam ah, di kaya hana peureulèe kaya keudroe, yang penting rakyat kaya keudroe. Ya. Rakyat makmu, na cara. Rakyat makmu, na cara. Na cara ini. Ah. Neuyue duek presiden keudeh. Presiden peue neuyue duek Pak Salam? Republik mimpi? Republik mimpi peue? Nyang kumis Pak Salam dah tambai. Bèk kon. Nyang Pak Salam nyang kumis manis, Pak Salam adanya di kumis. Ha. Bèk peugah ngon kon baru. Nyoe ka tamong kuprak teuma, hana pada. Nyoe ka tamong kuprak teuma. Kon lé serius nyoe, lawan kuprak. Ah, mana serius-serius sampai mah? Ah, nyoe hana serius ni, ka kuprak, kuprak. Ka tamong lawak mandum, hana masalah, tamong ju. Tamong ju bina lawak keunoe, hana buku. Nyoe pokok jih. Ka na peugah haba lé, Ben. Saleuem-saleuem nyoe na dari Malaya kan. Ah. Saleuem. Berarti pesan-pesan, pesan ulôn tuan droen nyang na di Malaysia, nyang na ban sigom donya. Ya, nyang na ban sigom donya di rantau. Beugöt-göt ngon syedara droe, bila na ureueng Aceh nyang susah, neutulông bantu. Bèk sampai nak lakèe leumo bak lôn, hai ho keunoe. Neutulông bantu keunoe, bèk hina, bèk hina bantu keunan. Inan bantu ju tarek keudroe-droe, bèk payah jak tanyong bak lôn kiban cara nyoe, bèk meunan, bèk keunoe Aceh kiban cara, inan ju kiban cara. Di kamoe Aceh pih hana cara. Ai, kamoe Aceh, di Aceh nyoe hana cara untuk kirém péng keunan. Hana can inoe. Mak kiban cit tarek keudroe-droe ni nan jeuet-jeuet laju kiban cara tu. Meunyoe cara inan nyang laén-laén nyang leumo-leumo hai woe. Ha, neutron-tron bacut sapo, neukirém trok keunoe bansa droe tu. Ya, pesan-pesan untuk rakyat Aceh yang na di kampung-kampung, petani, ureueng jak u laôt, segala macam, kiban pesan-pesan, pesan apa, pesan bacut nyoe? Meunyoe masalah petani kiban peugah teuma. Saban pedih. Oh, teuma kiban cara deungon peugah na, sakira na pupuk, walau jeuet kukirém. Beutôi na petani nyoe kan kamoe ka tasusah. Takirém pih jih. Nyoe tanyoe bidan ngon peue takirém. Pupuk pih hana. Filem mantong geumeu'en Pak Salam. Filem mantong meu'en Pak Salam. Mantong bacut-bacut. Mantong bacut-bacut. Mantong. Filem-filem pendek ya. Ah, ya nyang panyang na meu'en, walaupun droe pendek, filem nyang panyang. Oh, walaupun droe pendek, filem panyang. Filem panyang meu'en. Cuma nyoe na filem nyoe karab jibit lam padum uroe nyoe mungkin. Ah, Peumulia Jamé. Peumulia Jamé? Peumulia Jamé. Ya, Pak Salam sebagai peue na? Hai, aktor biasa cit. Ah, bagian pemain utama ke? Ah, utama lah ni kali nyoe. Masa anak muda, anak muda. Hai, muda that ni. Tak peugah nyoe juga anak muda na mungkin. Peran anak muda na teujoh. Cewek tu, cewek. Biasa kan na peukaru-karu cewek lah tu. Bukan punya cewek. Filem nyoe hana? Bukan punya cewek, jileuh dah cewek. Ha, lam filem nyoe hana ada cewek, hana? Nah, lah. Mangkon filem. Oh, nyang na cewek kiban main filem. Nyang kon filem. Ya, ya, ya. Ya, jadi yang penggemar-penggemar Pak Salam, insya Allah Pak Salam akan diterbit saboh filem baru. Filem nyan, Pak jeuet nonton bak YouTube. Ah, mungkin bak YouTube. Bak YouTube, ah? Bak YouTube. Mungkin lam buleuen nyoe ka tayang. Ya, jadi Pak Salam akan mengeluarkan saboh karya terbaru dalam bidang, apa na, seni peran gobnyan. Sebagai, meunyoe awak Malaysia kan pelakon. Pelakon, pelakon. Pelakon itu. Ha. Ha, jadi, mudah-mudahan karya dari Pak Salam nyoe jeuet menghibur geutanyoe rakyat Aceh, pulom nyoe deungon ekonomi morat-marit. Minimal, na takalon Pak Salam main filem, ka jeuet khém-khém siat, ka seunang siat. Ya. Meunyoe peugah lé doktor, ka di imun. Ha, han keunong corona lé, kada keunong corona, han brat. Han brat, keunong bacut, keunong bacut. Ha, itu lé masalah corona datang keunong ka? Nyang kana Tuhan Nabi golom. Golom. Ah, tapi watèe neumeukat nyan teutap pakai masker. Masker teutap pakai. Cuma ilôn kayém lôn pakai bak pruet, ramah-ramah meunan bak pruet. Ban pakai bak pruet? Abak jaroe taramah-ramah bak pruet. Oh, meunan? Ha. Keupeue bak pruet nyan? Jih guna taramah-ramah bak pruet nyoe kayém ék nyan. Jadi, mandum lam badan tu. Oh, meunan. Nyan, ya. Zat asam nyan kayém meunan. Oh, meunan, ya. Berarti nyan virus-virus nyan gadôh dia. Alergi gadôh. Ramah-ramah boh pruet. Nyan ban. Nyan ban rakan meutuah, bansigom Aceh, bansigom ya. Nyan na saran dari Pak Salam, jeuet ramah-ramah boh pruet. Mungkin sebagai terapi tambahan jih. Terapi tambahan. Jadi nyoe adak na keunong-keunong gejala corona ka gadôh. Hana meusti dah éh rumoh sakét keudéh. Dah preh éh rumoh sakét keudéh. Nyan, bah, jadi nyoe ka jeuet ta closing, nyoe ka rab sijeuem. Ya, ya. Tapi payah ka panyang, bèk panyang-panyang that jih. Ya, ya, ya. Insya Allah, bulu-bulu kheun tu, sira jadi kupi, tapeugah haba lom Pak Salam. Ya. Pak Salam, mudah-mudahan Pak Salam beusehat sabe, sehingga jeuet geuhibur masyarakat Aceh dengan karya-karya seni peran gobnyan, melalui filem-filem Aceh, filem-filem lawak biasa jih. Mudah-mudahan Pak Salam sehat sabe, bèk keunong corona, bèk keunong peunyakét-peunyakét laén, sehingga jeuet geuhibur geutanyoe banmandum Aceh. Ya, kepada para pemimpin di Aceh, tulông neubuka mata, neubuka mata até, uroe nyoe rakyat Aceh udép dalam keuadaan seungsara. Aceh fak luyak. Ha? Ho nyang tajak rakyat seungsara. Gubernur Nova meubacut dan bijak, geutem coret rumoh duafa. Ya, na pantôn na saboh? Ha? Na pantôn na saboh? Pantôn barang kapeue jih. Hana pantôn nyoe. Peue nyang na jih? Hana peugah meunyoe masalah pantôn. Jadi ka lheueh pantôn droe meunan. Peue nyang na pantôn? Jadi, nyoe keunoe mantong malam nyoe kebersamaan tanyoe dengan Pak Salam Pasar Pagi. Silakan kata penutup Pak Salam ke rakan-rakan yang sedang menonton. Harapan ulôn tuan, semoga penonton sehat sabe, beuék neuibadat, beuék neuhareukat, semoga panyang umur. Panyang umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban rakan meutuah, Pak Salam ka geutôp, jadi panyang bacut malam nyoe, tapi nyoe sira sambilan tapeugah nyang serius beuna cit nyang siteungoh, nyang lawak-lawak, bèk teugang that nyoe mangat. Peugah lé awak nyoe imun meningkat. Bèk peugah keunong corona. Oh noe mantong rakan meutuah bansigom Aceh bansigom donya. Tameurumpok lom bak sesi berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.